ຈັ່ງຕະດັງເຖີບປົນນະເຈິງຈັ່ງເຈິງຄ້າຍຊິຄະນະປະປະຊັງກໍຊິໄດຄູສໍາລັບອະພິວັດປະເທດຈິດໂດຍເກເຈິງສະດຳເຈິງເຈິງຊ່ວຍແປດອະເຈິງຊະນະຊະນາບເຈິງໂຕຊິເຈິງສະດຳໄວ້ກໍເກຮູ້ເນື້ອຈຸມຫນຶ່ງເຈິງບານເກຍົນທັນຈັ່ງຄະນະປະປະຊາຊົນເກຍົນທາຈັ່ງປັ້ນຄະນະປະສັງຄູຊິດເກຖ້າອັດອັນນີ້ບາເກຍິດຖ້າຄະນະປະປະຊາຊົນບ້າວບ້າວຖອງນາຖອງໃຈອໍານາ បោកធំណាបោកធំថាកសាងថ្នល់កសាងសាលារៀនលុយរត់សោះហើយនិយាយថាគណៈបកប្រជាជនជាអ្នកកសាងអានឹងមិនបោកប៉ុន្តែគណៈបកប្រជាជនថាទោះបីហែងឈ្នះណាគេថាឈ្នះបរទេសវាថាឈ្នះដោយយុត្តិធម៌បោះសិលឹកឆ្នោតមកស្រាប់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិឈ្នះគេថាឈ្នះដោយយុត្តិធម៌ក៏គណៈបកប្រជាជនថាមិនឈ្នះដោយយុត្តិធម៌ទេព្រោះហែងបោកដែរអាសិលឹកឆ្នោតគេបោះឲ្យហែងនឹងបោកទេ បើគេដឹងតែហើយអាគាត់គេបោះឲ្យទេគេបោកបោកគេបានដែរអញ្ចឹងមានន័យថាមានអង្គើអយុត្តិធម៌មានអង្គើមិនត្រឹមត្រូវក្នុងការបានសន្លឹកឆ្នោតអញ្ចឹងបានលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនចេះតែនិយាយរដ្ឋម្ដងថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឈ្នះឆ្នោតសង្គ្រាមកុំថាតែខ្ញុំក៏ថាគាត់ចង់និយាយថាអញ្ចឹងគាត់មិនថាប៉ិនគាត់ចង់និយាយថាអញ្ចឹងកុំថាខ្ញុំទៅញុះឲ្យមន្ត្រីរបស់ខ្ញុំទៅឆ្លោះជាមួយគណៈបកសង្គ្រោះ
ไรปลิงแต่เฮียนนั่งไปถั่วมัดบ้านเนี่ยส่งครัวเชียนนะเวทายังยัยทัชเนียดาวยุติทั่วไม่ยุติทั่วไอ้เบื่อไอ้ดาวเบาเกดได้หายอัดละอสานี่หายอัดละอสานี่หายบานสลักชนะบอลเต้ไปอัดยุลเลยวิอัดยุลวิอัดยุลปัญหาสกมัยแต่วิเฮียนลูกได้ลูกเชิงอันนั้นเชียมเฮาสกมัยอาบอร์เต้ไปท้าโอ้ยคณะปะส่งครัวเชียนคณะปะอัดการนาทองจังชเนียชนะเกยยุติทั่วไอ้ดาวคณะปะไปเชียนวิเชยยืนนั่งที่เชียนเวทาเกยโยธาหิ่งละอ้อบางเกยบ้าชนะได้หายนังตามพัดหายเบาเกได้ดอนเป็นจังลงอยู่ดอนใจดอนสามกอดรำลึกหายรำลึกเจ็ดบ้าส่งครัวเชียชนะชนะในการสังเคียมตัวไปกรมทากวดในสังเคียมส่งไปตะกวดควดทากรมอ้อยการสังเคียมมันก็มันไตรเนี่ยกันคางปลิคางตะเฮียนนะมันอันอย่างนี้เอาส่งครัวเชียนังบานสอกได้ผู้ไอ้โคตรได้บองโอนนะมันนึกฮะกันกับเพลิงกันกับใบจ้ะให้แต่ขนมจัดบางเกยมันสงบให้บองโอนจานามเลยสู้แต่เป็นชนะได้ยังบานสอกเลยจำนายสำปอนนะบองโอนตัวใบเกดได้อุ่นติ้งตัวจะบังโอนเกินเนอร์แต่นักเขินท่าสมปอนเธอดำใบไปย้อยต่างออกเนียได้เลือกเล่นแต่บอลที่ขังกายได้ไปกระไรคลางผู้วิมจังอัคมาบานซอกตายพวกเนี่ยการอำนาจเกินนักนงจะหาเฮ้ยการอยู่เฮ้ยเกเจเกไปเจ้าคลังนะได้ให้อันก็ซอนลอยได้วิชาอันรัวบานได้ให้อนุกันการเงียบประเทศเชียร์อันก็บานซอกได้กึศสอบสอบเตอร์ขังติ้งตัวก็เธอเนียเตอร์เล่นเตอร์วิตาอับเลยนั่งอ่ะบังปอนอ่ะบาสนาจิตตกเอาสังครัวเชียดกันนะตกเอาสังครัวเชียดเชียกันนะปะประชังอ่ะบังปอนเกี่ยวน้อมตกดอลประเทศขมาตั้งปีเปล่าหรือเปกระปงกระเทือเปย์ชเนียชนาทก็น้อมตกดอลประเทศประขมาบาสนาจิตเกี่ยวกันการเงียบประเทศเชียดก็น้อมตกดอลขมาปีพรัวอามันไตรสังครัวเชียดนั่งปกอัลลุยเต้เต้ประเทศเชียดแต่ไหนก็อัดมีนสังคมจังบ้านยำท่าขนงเนียมะจีเนียดักน้อมโดยลีควันยูควันเย่ก็ถ้าก็มาชะนโยบายนี่นะแม่นมารอการสลันปีประเชียประเทศแม่นมารอประเชียประเพียบเรื่องประเชียประเพียบอันนั้นเรื่องคอยอันอัดควาเลยขบาลอันอัดกึศดอประเชียประเพียบเลยอันกึศตาปีน้อมประเชียประเทศมากระไรเถออันอัดมารอประเชียประเพียบเตออันมาน้อมประเชียประเทศตาดอกระไรเถอเกท่านเนี้ยดักน้อมเปิดประกอบเจ้าชินเนี้ยได้เมียนสมัติเพียบบ่งไว้การย้อนระบาดประเชียประเทศปีกระไรเขาไอมากระไรเถอแต่สกขมาตั้งเนี้ยเทศนาทัวตั้งเนี่ยนโยบายตั้งองค์การสังคมสิบเวลละยัยหอตั้งปจีประยุเพียบเลยอดกายปจีประรดขมายเต้บำอ่อนเมื่อดวงจัดบ่าวเวดวงจัดใส่เนี่ยเตสนาทอยนั่งอะไรนั่งเคยยืนใบบักใบบันไอ้บักใบบันเห็นสังัดตั้งใบตามเคยหอปจีประยุเพียบยังไงเอ้ยอะทือทือนี่ทือกับใบซีเสือบอมเสือเห็นได้ยังเนี่ยปืนงอบจับบ่งจับเอาใส่มือซะหัวมาจังทือขลุ่นไอ้เนี่ยเมียนอัดเชียร์ใส่ละอ๋อสำใดเกินงเหียงไอ้ไอ้ขนาก็เตือนเนี่ยเมียนอัดเชียร์ใส่ละอ๋อเนี่ยรกปลอเชียร์ปลายเพียบปีกบาลละงงละงงบ่ไปเชียร์ประเทศปองเอาบ่จ้องไอ้บ้านซอกเนื้อสกิมตื้อเป็นเด็กยมไวติ้งตัวนั่งสังงอมตื้อบ่ท่าต่อว่านั่งคนเลือดได้ปองสะมือเตื้อขยมเด็กเชียร์มอดเลี้ยงเสียบมาทั้งเมียนเนี่ยในโยบายคลานอ๊อบรมเกเจปะเจ้าเองจังกาเจปะเจ้าเวมแมนจิกาอ๊อบรมละอ๋อมันไงสมัยนั้นอ่ะอาจับกอลเลยอาเปรียบกอล
kinh dây thà ca ốc ở ốc ca chơi bà cháu với mình men chơi mặt chô bay ốc rung là ô hắc còn men chơi mặt chô bay đa rô sẽ lắc nát ai bà chơi bà rốt con thơ à dân cam bà chơi đợt nhưng thà hãy dây trớ anh có vô thà chân này anh vô thà ca chơi bà cháu nó với men chơi ca ốc rung là ô tê anh ấy nát đây thì chơi ốc rung à cả bánh anh chơi chơi anh tẹp tụp ai nâng ta chơi bùa khâu cho anh chơi với tôi chẳng ngái rồi đặt cái phương mà khóa bài hãy tư chắc đó con trai anh ta chơi mà bị ná anh chơi lên nè anh chơi khổ xa nè anh chơi thập phơ chẳng bán là lê con mẹ lê anh chơi anh sợ chứ anh chơi khổ xa anh tê anh mình đã vô cá chơi bà cháu mà chơi cá ốc rung tê tại anh chơi à chiếm cái à chiếm chơi lớn anh chơi hãy tư chẳng ai ta anh bánh mà khóa ta anh mình ốc rung mẹ nè anh mình ta tẹp sẽ lắc nó bây giờ chút ai nâng màu nè đó bê viên giấy vậy thôi nhóm vô thác ca chê bà cháu mình mang chị ca ốc rùm đó là ồ à anh có vô thác chẳng này anh mình đã chê ốc rùm nè anh chê ấy tới chẳng ai ta chê bà cháu chẳng nè vì mình mang chê mặt chô bái ao kê nâng á ao kê nâng mà bọt nát quam thở vô nà ca bầm bay dùm nói bao dương tê cho anh mình chê bụi ạch cài ai nâng ao mà quam thở anh ấy ná anh chê cháu chẳng ai ta ta ao bọc chụp bọc riêng tư chạch bọt ta ta đó bê con cháu anh mình đã chê nè anh chê ta con mê lê nâng anh chê lê nâng anh chê khua xa anh chê bong chê bong chê qua cái nâng chê sa ma chức rong khua xa anh nhé bà chê bà rốt chê bì xe nè quam trô xâm phu anh lưu anh chê chân quát sao chứ quát đăng anh chê quát anh chê lê anh ta anh mình chê ọc rô mê nà chôm nay à chêm chê à chêm thao à có banh à thờ khuập mình anh chê hả anh ta hay hả anh mình chê ọc rô mê nà anh đang chê mà anh xâm đà nà anh mình ọc rô mê nà anh chê tư chê ngài ta nà đôi đặt khuập bay mà khuập ọc chết ở chê ngài ta nà anh mình chê ọc rô mê nà chê chân ngay nà ban sạc nà anh mình chê vô sạc nà để bị hại ngủ hãy nè ta đã sạc nà anh đây nè hả anh ta chê mất ôi hãy mà con thờ anh ngủ anh đăng ta bà phơ dây lăng lọp ạt bọc bàn mà dùa xóng thưa anh nà mà khoản bà bông bà ôn à đọc sài ấy cả đời dương trời tung tớ rốc sẽ cái đây bất khăn ông chất rồi bọc mà nước mà nè đập bấy đọc sài ở dứt thì thua vì mặt khăn ta rương dương chê ý thòm bán chê anh tiết là lớn thà anh chê anh miên hết hay có mà sạp anh hai anh cũng từ mơ à hết nữa thay bàn anh chê hết chê hết chê mà mặt tiệt lớn sụt buôn á dây sụt buôn á tốt ở cả hai mà đoàn tiên thà anh chê bùa miền hết thay mơ hết sân hết chê mà chào ác bánh mình anh tốt ở cả áo đó áp lớn đi xong một hành chê xong một cái chê đó hai mà đoàn sai mắt bởi hai nó ăn rô cho thì thua ai mà nữ anh bắt thằng anh chê bùa hà nội vì chắc kia lại mình mơ đôi cầm sạc hà mà anh ngay môn kê xâm phía nhóm bỏ phở răng kê thà lột cầm sạc hà nó đâm ba cái tục mà bị ạ cái tục buôn chống mà hào mọt láng à hả chanh mau màn tích nó bán hào mọt láng nóng à dây thà cái nạ bạc khá la ốc rung dụ của chân ao chê chê bánh chào anh thà năng ăn nha mẹn rớt đặc luôn đấy nha cứ bị thơ rồi mong anh năng ăn nha này miên cái nạ bạc khá la ốc rung dụ của chân ao vay các bạn nè tầm nàng riêng ủa anh sẽ cầm chân cái chết ai cần nhằm thả các bạn mê cơ mà anh bình miễn ác cả nạ bạc là bằng riêng mà nơi ao thơ hát ngoam ở kỳ chê nha ác cả nạ bạc là bằng riêng dụ của chân ao thơ hát ngoam ở kỳ chê miễn ác cả nạ bạc là bằng riêng dụ của chân ao thơ hát ao nhẹ cả nằm nái kê thoảm bán chặt các bạn về đặt cục miễn ác cả nạ bạc khá lạp bằng riêng dục ở chân ai bị dục đọc đòn chắc bạn kia dây thạc cầm giật hà nâng xâm đầy phá em kia thạc khâm biết sá xâm đầy gọi chân bằng quạt chật rong cầm ai đôi cầm giật hà phá em nâng bọc ta sầy sầy hóa nhầm bạn lưu kia thạc bọc sầy sầy ơ cầm giật hà bọc sầy sầy mi sầy sầy ổn nông việc bọc cầm giật hà tê vì ai nát sẽ lãnh cầm giật hà nó thế cầm sạc hà sầm đây em bao sấy sấy anh tham mưa em tên không biết ta bao sấy sấy ban té mi sấy sấy nó bao vinh té à dư à dư anh na sờ lạnh quá cái sờ lạnh lôi nung ấy cái bao cầm sạc hà té cầm sạc hà na sầm đây em bao bên sấy nung ban ta té nung dương vậy thà không biết na quan sầm đây quan ta quan là o té mệt đôi cầm sạc hà sầm đây em ta bao kia nung miền bao sấy bóng bồn cầm sạc hà miền bao sấy na ban mi sấy nung bao quạt vinh té ban lư kỳ thà cầm sạc hà ban bao sấy bao ấy anh nhầm nâng sấy bóng bón rộng giúp để thua rộng ấy mình khơi ruộng cắt nhưng mưa là cái đó sài ấy cần nặng xây kế xà la quân riêng thịnh ni xà la quân riêng thịnh ni cái đó sài rương niêng sấy cái nọ niêng tàu sạch đàng mà chứ niêng tu sạch đàng
chú mùi nè à cháu thông dìm hi bà rung dây ở nơi lơ cốt bằng ôn á chia sẻ tha ban mùi tầm nàng tìm mùi á tầm nàng ôi sạc ca rạc bồ chìa chìa tí cổ rốt rồi bọc mà hà chôn sạc tha ban nâng chia tầm nàng tì bi chia sạc tha ban tầm nàng bánh dù anh tiết á bằng ôn bị phuộc vì mình lột thôi mặt ai nà đó từ sạc là cun riêng chân đi hỏi là biết đọc rai bằng ôn ơi bằng ôn nhóm nước không chất tha áo sọc anh ơi sọc anh bao mà nâng chân chân can ca nghe bà tiết chết ngọp ấy khía chư khía cháp rương mà nữ sầy hay là anh lột xong tới dầm phía sau phong lên phong cho mùi mà nữ sầy nó ca chư cháp á hành dây làng ba tập bộ mình tới nơi mình mau chắc biết ba tập bộ mình tới nơi mình mau trong dây thầm mạch trong dây thắt khâu tầm xoan khang à bởi khâu tầm xoan khang sắc về sân á vì trong ai sầy nó khâu á vì thầm mạch vậy vì mình ai lên tập bộ vì mình tới nơi vì mình nào chẳng bên đây thắt khâu tầm xoan khang à bởi khâu tầm xoan khang mấy bạn mình sắc hãy xua mùi tiệt hãy ấy bà là lược môn sắc hả lược môn á miền rương nâng hồi thái chập sắc đọc bè lấy sắc khát về tập bộ mình bông ôn bây giờ nào mới à rương môn nâng sắc à lấy rương nâng mới thật sắc ra hù à rương môn nâng em toàn chóng hãy sắc nâng à lấy hãy mà bùa bên mày cờ nhóm á ọt chê vì nây nào ô sắc hãy bùa bên cờ cờ nhóm ọt chê tại mà nẹ sĩ ca chia mà nụ cứ từ tôi dọt bàn mà tôi dọt bàn đấy khôi cái dọt tập sắc hãy hù thái mà bùa bên nhau anh cờ rút bông ôn nói mà tôi mai kê mai anh à mà nụ khóc tiếp ô sách sắc nông sắc bóng bông ôn sắc nông sắc bóng sắc nông sắp bóng vì sao sắp bóng tớ sắc sờ viên sờ là áp sờ lăng là áp sắp lăng là ẩn thơ thua vì là nhơ thơ vì là nhò viết đá tớ bóng phô nở dây dây bát ca ngọt đặt cho là nhói bát ca đặt bát chương át thảo bóng phô sọc mai dương tớ chỉ xây hỏi bóng phô hả sao tháp bắn đại cuối cơ rốt bóng phô lên vì sao cho bố lăng sắp sắp sang kia sắp sắp bà mẹng cái lăng sắp bà mẹng cái chơ sắp bì lưu có sắp sao cho bố lăng sắp sang kia nè mẹ mẹ nè anh sắp mất con lời cho bố không bố dì ạc rõ nụ ạc rõ hai viên dây thật tập bố mình tới nơi mình màu anh chẳng bên đây thật khó tầng xoan kháng à bà khó tầng xoan kháng chắp anh không sắc sân tư chấm kết thương sẽ khó rương ấy sẽ mình khó rương vì nấy ná sẽ khó khí nha thà à vì sao là thoa tầy cho kim lốp và bắn đang hai a anh có bị hiện chân tay ta kê luôn kê lốm anh chạy cho tới ruột hai còn nơi dùng môi kê anh nó kia khó thằng sao là thế viêm ấy thế a tập bụng mình tới nơi mình máu nó sẽ lấy khó thằng sao là thoa thế ca bất đức niệm mình khó sao là thoa tiết phong bằng ôn mình nước sợi mình nhẹ nâng trong mưa tới bảy nhà pa thi on nè bằng ôn bảy nhà pa thi on nè đó pe chăng lư kê luôn lốm á kê kim lốp hỏi đó đó pe chăng kê luôn lốm á đó kê luôn lốm thắng mình ấy thế chăm bay khai tiết sắt tam sầm đầy niềng giấy á na thà bay khai tiết sắc hơi tự do ấy ấy chẳng ấy việc lại kịp đăng ngủ ta pe nóng khnien nó không chết ta hơi hơi anh chẳng có anh chẳng ta nhóm dây hoa ta đòn nhóm thà mà nước pro á bài hiên chấp lốp anh nhá pra bài nhá chỉ ca rồng lốp á chỉ ca rồng lốp anh pra bài nhá hãy mà pin anh nhá anh mình do à chào chẳng thưa đây đại kha anh pra nông cạn ở đây giang tích bằng phật á anh bắt được sai cây sập bầm buồn hãy ro hát paul ở thầm thở mà thà hát ấy bạn này em lộp anh cái lộp miên hát phần mùi xong rùm anh ta tôi cho bạn bóc rùm lộp dưỡng á bóng phôn bóc rùm lộp rơi chìa trao rùm lộp dưỡng bóng phôn vô mà thơ đầy mạch nhá vô mà thơ đầy mạch à mà nó hiên lộp thầy vậy đó bóng phôn nó ngay khỏi với tâm lộp bà nà tiết á viên mình kích viên mình cài nó á bóng phôn tại sao ấy tại sao vì thở ca ta tôi khỏi tâm khỏi chọp cốt ta vì hai hai với tâm tiết bạc hả à chả rắc mà nước phó không lộp xây ta xây mà nhạc nâng miên nà phải dồn bởi sai cúp sắt à mà đứng đôi khi nè chẳng riêng nè ấy chẳng biết là na khoa riêng ai miền na chui bây giờ hay đập bên sai liên bàn tịch phong ót miền na chui bây giờ đập bên anh luôn luôn tham ăn ấy tới trăm bay khai tiền ấy ấy tới vì chỗ luôn ấy chẳng mong tay tay khi chẳng à chẳng mang trong than niềng nâng á là o tê tay là ngông chởn chiến khâu đôi dây thật đôi mà đứng chẳng á bà bạn á bà con á bà bạn à bà bạn vô chỉ ca chỉ mũi nè dương nó khôn thà ít dây ngọc ru hỏi tăng cả đà thiệt mang qua man hai bảy mong men pí mong bảy á tại đây lụa chư bê ngọc cả đôi ô qua man cả đôi anh không tập đằng ấy anh sọc chặt tê ai nó khôn men tê nữa mà tao u thì hó xe bà dương tao chỉ lụa chỉ muối á ôi men tê nữa mà tao tao chui khnia xe bà chóc hêm cả tê
đôi khi mình phỏ tàng hay phỏng ngộp đang tới chăn kì ngồi cho bà đang ngành chăn tay ngộp anh sọc chân ngộp anh phỏng nói bóp bán của anh tới đây hình dây thưa đôi mẹn tên này anh cho tu chì muối nó bỏ vô ngộp anh chẳng thằng ai khỏi anh dây chăn tiết anh tới thế ưu tiền hóa nó khi mà bán tay chì lụa thế bánh ưu tiền hóa bên dây chăn tiết anh tâm cà tế anh thằng cà tế ấy nữa khăn tạp bê khăn tế đó bê bắt khăn ai em xuống được nhầm thọp chùi kế này nóng bà tục phao thóc bà tục đôi bà tục dây khí nóng Facebook chắc ạ sẽ tạo mùi nó với xuống mùi kế bạch hay viêm sao chạy mọt hay kê bằng biên bìa bằng biên ai em cho tôi chùi thao chơi anh lúc bài cả nóng bị kê máu chụp vầy à nút lên mà vầy ai vậy anh lúc bài là kê vầy ai mới buồn khởi khăn nóng ớt mốt ấy mà chân dù dù ai anh nên hưởng ấy xóa xe và tao đạm mỏng từ chắc là à viên đúng bờ bàn tao chui á rốt tranh bị bật tục tao bắt tao mỏng mình thật cho mà nước dưỡng à chắc à lạ à chắn á hay niếng chắn xuống bằng phôn ngọt bằng phôn phó tang à mạch tì mùi á à mùi à hi phì rung nó bị tê là phôn màu hết á bị tê là phôn màu thả ôn cầm bật đăng bong bật đăng tới vì miên rương tầng ọc nha sẽ ấy nâng phó tang phó tang cái số ta hãy thấy bán tê tử bởi anh không biết rương thì mùi nhẹ nâng tê bởi anh không biết bán bật tê hãy cho hết ấy bán hãy tê tử nét là ca cái thở xua đó ca bất á bông phôn chà nà mới niềng thắng khai cho ớt miên phó tang là mách bông phôn ao kì dọa ta thơ cả sao vì cháy đó thọt rụp á tiếp đọt niềng nâng bột đầy cả bá lên chanh tí cả bá lá cả bá lên chanh tí dọa khơi mốc bánh cả bá lên cả bá là nông ao bà làm mà nước phục cài nữa ngay một ảnh là một đời mà nước phục cài đây có đây về đây bên cho đây xoa hai mà giang tiết bong bồn viên miên biết sầm đây đã tầm nhẹ tầm nông khi nha bong bồn tôi bây bị chê bị cách mua khi nha có đòi dương chê mà nâu dương stông tới thả pi nhẹ nế cứ bà gọt nà thả miên tầm nhẹ tầm nông khi nha hai bà miên tầm nhẹ tầm nông khi nha tăng khuôn anh chia xong hai nâng rương ấy đây mình trời sắc ảnh nâng tới bong bồn rương ấy đại đăng mình chia nhau với bông phôn tập đăng tới chia à hạt phôn nó chỉ phôn tám bông phôn nơi sau kê bạch miên hạt phôn bạch miên phôn tám cái bông phôn kê xua hạt phôn hạt ba tải anh chơi luôn tại à đôi dương tập đăng kê tha nọ nhom mắc nhom Facebook ạ kê cầm riêng nhom đặt cặp lương đại thả hải ở ruồi khêu luôn đây anh đang sập lạp ở anh này dương do phôn tám chân tập đăng kê đó do tập đăng kê cái xua tha nơi sóc viêm mình đái là ná cầm hiểm hãy thư ấy kê bàn kê cầm hiểm đó bị nắng hiện nơi ở sơ sủa lắm đó ai lô côn cầm ông kê đó bị hơi tới ắt phẩm ca thì mới ôn kê ấy chẳng rút kịch màu chẳng đó bị viêm bị ăn hiện trả lời viêm dây lá viêm dây ta mặc nạt viêm dây thà kê cầm hiểm bìa nét học Facebook đặt cặp lưỡi cầm hiểm bìa đó bị tao đó bị lấy sóc kê cái xua viêm mình đái sóc kê cầm hiểm nhom chong đăng mua là hạt ấy bàn kê cầm hiểm thế ở đây nhom ắt đăng anh nhặt chứ vì mình cà tế vì mình đàn nơi sọc cầm miếng thế hai anh dây móc ở đăng hạt dần vì bệnh hiện dây hạt bật vì ở hiện dây hạt bật tê anh nâng đôi khnìa niềng nâng bách miên phò tan say tê cứ hạt phò cho hai anh bảo anh miên tầm nhạt tầm nông khi hai tê là phôn thà ôn cầm đăng bong thử ai bảo đăng tay che hai anh dây thế ai mê thế ví cái xua chăng hai tờ lá ca cái đáp mưa hạt phò là bong phôn ai lên sờ lá quân đi chân đi cái tham mà che rương nê chỉ rương bọc côn bong phôn anh thầy đăng anh miền dây thạp bọc tia hay nang thạp bọc cồn đồng hơi hả anh đang a cả co kê anh mà ta chập mày ở bên á anh chập à bọc cồn đồng hơi riêng bọc cồn bong phôn bị chà nam hơi bị chìm rồi khi chết đáp đang say bọc cồn đồng hay riêng bọc cồn mình còn mình chập về đã có áp bọc cồn đồng vì đã mà phật anh miền thạp bọc tia hay nà hả anh còn miền thạp bọc lán bọc chàn bọc nắng anh miền thạp bọc mà nước anh thạp bọc cồn đồng hơi bởi mình cồn nào tới có cồn đầu này bọc cồn đồng hơi anh có thạp bọc cồn đây vì thế nên chỉ riêng bọc cồn tề u sẽ là cồn riêng chân đi ra mà chặt lại ơi tầm nàng ao tập hiệp vậy lỏ hứa hơi sắp mà phần nắng ọt đăng tha anh khâu hà na thơ căn chướng anh nước khôi bằng phong già nam ơi nhom đáp tơ nhom thơ ơi sọc ni bởi anh can càng nghe bờ tê chết anh prap anh chắc anh ao khâu hà na khôi mình bách miên phò tang ấy anh hay mà xua ta buôn đắp mắt hãy chơi anh bàn anh đăng cho bận nha thả anh một lần áp hát phò nó ngay chỉ phò tang bằng ôn anh nhớ ngay hiện bằng thế nhưng anh hiện ớt miên phò tang cho ớt toàn miên phò tang phong hát ấy bàn máu bay đây mình lúa ấy có khăn mấy mấy có mình rơ phò tang nhóm ta sợ rùi cháy nhóm mình lếp ấy bằng ôn sợ rùi cháy mình lếp ấy ní ớt chẳng bằng nhóm thả công tự bẹp bòn ngay cả tê hay cái cắt rụt to vô mũa tự bẹp ao niên nâng mũa LDP hay mà áo cũng nhóm
ถ้าใส่คำเวสนาใส่คำเวสนาตั้งจังบ้านคำเวสนาจะรกอ้อยหนึ่งหนึ่งดังโลกฮีพิรมอ๋อจานนะบางคนลูกซองนะบางคนลูกซองเธอกับนักเท่าเทียบจังรู้การได้บางคนสังคมไหมจังบ้านยำทาบ้ามันสำอาดกรมได้ยกเตอร์สำอาดสังคมเต้บางคนนะสกมายรวมบ้านเต้ยิ่งส่งมันจับจะนับรำ